Birgir Björnsson, nú varst þú að spila þinn fyrsta leik fyrir KB. 7-0, hvernig leiðir? Þetta var ekki fyrsti leikurinn minn með KB, ég spilaði fyrir þessum var og einhvað, en já, þetta er fyrsti leikurinn minn í þetta tímabil og ég hef náttúrulega bara get ekki verið annað en sáttir með 7-0 sigur. Nú varst þú að spila þinn fyrsta leik fyrir KB sem fullori maður? Já, hann má segja það, ég sé orðinn bara fullori maður. Ertu sáttur? Ég get ekki að vera annað en sáttur með 7-0 sigur. En ég meni, maður hefur nú alveg spilað betri leik en maður er ekki í lélu þegar liðið vinnur 7-0. Græturðu? Ef það á við. Líðuðu stundum illa? Nei, maður mjög langt sem mér er liðið illa. Hvað er að við? Kristján Hermann!